Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэр. Уэзырмэс фольклорно-этнографическэ театру Хьэбэз щыщыӏэм и гупыр студием щыдихьэщӏэщ. Абыхэм я зыкъэгъэлъэгъуэкӏэр утыкум щытлъагъу зэпытщ, ауэ нобэ япэрейуэ я щыӏэкӏэ-псэукӏэм дрипсэлъэнущ. Япэрауэ фыкъеблагъэ, сынывохъуэхъу дэтхэнэми нобэрей махуэщӏымкӏэ, фи ӏэщӏагъэ махуэщӏ мы Уэзырмэсым и тхыдэ, и къекӏуэкӏыкӏа, и лэжьэкӏэра нобэ дызрипсэлъэнури. Сыт абы ехьэлӏауэ жыпӏэфын, сыт хуэдэ тхыдэ иӏэ, дауэ къэгъуэгурыкӏуа? Мы упщӏэм и жэуапымкӏэ зэпсэлъэныгъэр ирешажьэ гупым и нэхъыжь Жумай Алий. Япэрауэ къызэрыщӏэздзэну сэ сызыхуейр адыгэм тхыдэшхуэ иӏэ. Иджыпсту ди щӏэблэм ар ящӏэкъым. Шыпсэ жыпӏэми, хъыбарыжь жыпӏэми, ӏуэрыӏуатэ жыпӏэми, ди хабзэри, ди бзэри. Адыгэр псомкӏи бей, ауэ ди щӏэблэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, ахэр псори ящӏэкъым. Иджы абы куэдрэ дытепсэлъыхьу щыта. Джамилэ Штӏымхэ зы махуэ гуэрэм мис мыпхуэдэ мурад сиӏэщи къыздэфщтэмэ, Алыхь зы гуп зэдгъэпэщынт жери щыжиӏэм щыгъуэ, псоми дащтэри Джамилэ ди пашэу апхуэдэу дызэхуэса хъуа. Зэхуэсри япэ дыдэу дгъэува Бадинокъуэ хабзэфӏ къахилъхьар. Джамилэ и закъуэкӏэ зэфӏэкӏакъым а бзылъхугъэм жиӏарра. Мы ди къуажэ лӏы дэсщ лӏы губзыгъэ Шэрджэс Алий. Абыи девгъэчэнджэщ, девгъэлъэӏуи, абы и цӏыхухэмкӏэ къыдэӏэпыкъун жери, Алий пумэшэлыхьу хьэуэ жэуэ жимыӏэу къакӏуэри къыддэӏэпыкъуа. Ауэрэ дигъэхьэзырурэ, дигъэхьэзырурэ сэ сщӏэрэ зым зы роль игъэзащӏэу, адрейм зы роль игъэзащӏэу, ауэдэу зыдгъэхьэзырурэ дыхъуа жоуэ Адэ Хьэбэз дей къыщыдгъэлъэгъуа. Итӏанэ фестивалышхуэ, Дунейпсо адыгэ фестиваль Мейкъуапэ щекӏуэкӏыу. Мейкъуапэ драгъэблэгъа, драгъэблагъэр мис мы гуп пащхьэ ис псори зэхэту ауэдэу дыкӏуэщ абыи. Къэрал куэдым къикӏауэ адыгэхэр, адыгэ фестиваль дэ къэрал куэдым къикӏауэ мы ди хэгъуэгум къинэмыщӏауэ ауэдэу куэд къызэхуэсауэ щыӏэти, хуабжьу жыджэру абдеи дахэта. Ещанэ увыпӏэр къытхуагъэфэща. А дэ зэман зэрыдгъэхьэзырамрэ а увыпӏэ къыдатамрэ хуабжьу лъагэу къэтлъыта. Абыкӏэ Джамилэ мыувыӏэу мис мыхэр дгъэхьэзырын хуей, мыпхуэдэ спектакль дгъэувын хуей жиӏэу хуабжьу тӏысыпӏэ къыдимыт жыхуиӏэм хуэдэу щыӏэ дяужь иту абыхэм яужь дитщ. Сыту жыпӏэмэ, нобэ ди бзэр тфӏэкӏуэдыжмэ, нобэ ди хабзэр тфӏэкӏуэдыжмэ, нобэ а ди ӏуэрыӏуатэ, а ди шыпсэхэр, ар псори тщыдгъэгъупщэжмэ, ди щӏэблэ къэтэджыр хэшыпсыхьыжынущи, дыкӏуэдыжыну, лъэпкъыу дыщыӏэжынукъым. Атӏэ сыткӏэ сэбэп, сыт хэфлъхьа, сыт къэвгъэщӏэрэщӏэжа пасэм щыӏа хабзэхэм щыщу? Чэнджэщауэ Сэрэтинэ, уэ а упщӏэм и жэуап къептын? Нобэрей махуэм ирихьэлӏэу ди лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуэ хабзэ куэд зэдгъэпэщыжа. Уеблэмэ, нобэрей ди хьэгъуэлӏыгъуэхэми къыдогъэсэбэпыр. Абы хуэдэхэщ нысашэм ехьэлӏа дауэдапщэхэри. Нысэишыж жыпӏэми, хъытех, гуащэтехьэ, щауэишыж, адыгэ джэгу, гущэхэпхэ, лъэтеувэ жыпӏэми. Уи псалъэ быдоӏыгъ, Сэрэтинэ. Иджы благъэ ди хэгъуэгум щыхьэщӏащ НТВ-м къикӏри Поедем, поедим нэтыныр къызэзгъэпэща Джон Уоррен. Ди гупым къыбгъэдэкӏыу лъэтеувэр дгъэхьэзырри, абы епха хабзэхэр, абы епха хъуэхъухэр, сабий уэрэдхэр зэхуэхьэсауэ щыдгъэлъэгъуащ. Псом хуэмыдэу дэ ди гуапэ хъуащ абы тхьэгъэпсэу къыджаӏахэр, нобэрей махуэм ирихьэлӏэу ди псыхъуэдэсхэм къаӏэт псалъэмакъхэр. Ди щхьэр ину дывгъэлъэгъужащ Уэзырмэс гупым щыжаӏэкӏэ, ди лэжьыгъэм мыхьэнэшхуэ зэриӏэр зэхыдощӏэ. Ди зэпсэлъэныгъэм къыхыхьар Мусэхэ Фатимэщ. Абы зи гугъу ищӏа ТВ-нэтын цӏэрыӏуэр зымылъэгъуа щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Ди лъэпкъэгъухэр хуабжьу иригушхуэу кӏэлъыплъащ. Уеблэмэ социальнэ зэпыщӏэныгъэу щыӏэм дэнэкӏи къыщокӏуэкӏ. Иджыпсту студием дызэрыщызэпсалъэм къыхэкӏкӏэ лъэкӏыныгъэ сиӏэщи, сэри псоми къабгъэдэкӏыу фӏыщӏэгуапэ фхузощӏ. Адэкӏэ пытщэнщи, псалъэ изот Туаршы Мадинэ. Мадинэ, сыт хуэдэ хабзэ адыгэхэм зэрахьэу театрым щывгъэувахэм ящыщу нэхъ уигу къинэжар? Сэ сыкъытепсэлъыхьыну сыхуейщ адыгэми абазэми диӏауэ, диӏэу нысащӏэ псыхьэ зэрашэ хабзэр. Сыцӏыкӏуу соцӏыхуж, нысащӏэ къытхуашауэ, псыхьэ яшэну ягъэхьэзыру, саугъэт цӏыкӏухэр цӏыкӏуфэкӏу къащэхуахуу, цӏыхухъу къапэщӏэхуэмэ, абы хуэфэщэн иратыну, цӏыхубз къапэщӏэхуэмэ, хуэфэщэн иратыну. Нысащӏэм ӏэлъэщӏри тралъхьэри, си анэм и нысэгъуитӏым яку дагъэувэщ аби, пэгуным цӏыкӏуфэкӏу къащэхуахэр иралъхьэри, дэри дыцӏыкӏу-цӏыкӏу защӏэу, дыгуфӏэу къуэкӏийм дыздэкӏуэхэм къытпэщӏэхуэм цӏыхухъу къытпэщӏэхуа хуэфэщэн ират, цӏыхубз къытпэщӏэхуа хуэфэщэн иратурэ нысащӏэр псыхьэ яшауэ щыта. Арщхьэкӏэ абдежым щыкӏуэдыжауэракъым а хабзэ дахэхэр. Урамхэм псы даша хъуа, урамхэм къинэмыщӏауэ иджы щхьэж и унагъуэ псыхэр щӏэшауэ хъуащи, абыкӏэ кӏуэдауэракъым ди театрым Уэзэрмэсым Штымхэ Джамилэ ди пашэу, хабзэ дахэхэр зэдгъэпэщыжауэ, зэфӏэдгъэувэжауэ къыдогъэлъагъуэхэ. Нобэкӏэ къэдымыгъэсэбэпми а хабзэхэр дгъэкӏуэдыжакъым, ди блэкӏащ, ди тхыдэщи, зетхьэну, зэфӏэдгъэтыну. Сыту хабзэ дахэ зи гугъу пщӏар, Мадинэ? Жагъуэ зэрыхъущи, ар къыщагъэсэбэпа зэманым сэ сыхиубыдакъым. Адэмокъуэ Ахьмэди и ныбжькӏэ щӏалэщ. Ахьмэд, уэ сыт хуэдэ хабзэхэр къэпщӏа уи лэжьыгъэм къыдэкӏуэу? Си япэкӏэ Мадинэ зэрыжиӏащи, нобэкӏэ къэдгъэсэбэпыфыным ящымыщу дзапэбаш, зауэлӏ тхьэлъанэ зэрат ӏуэхугъуэм и гугъу сщӏыну сыхуейт. Абы и хъыбар япэу къэзгъэӏуар Шэрджэс Алий тхьэмыщкӏэт. Е дылӏын, е дылӏэн, къэгъазэ димыӏэн, тхьэлъанэм мыхьэнэуэ иӏэр, а хабзэм акъылу хэлъыр, а дзапэбашым зауэлӏхэр щыщӏэкӏым и деж зэрабжыр, щхьэбжыгъэр ящӏэн щхьэкӏэ, гъэщӏэгъуэныщэ сщыхъуат а ӏуэхугъуэр. Абы къинэмыщӏауэ, батырыбжьэ зыхуагъэфащэр къызэрыхагъэщыр, я щхьэ ину зэрагъэлъэгъужым купщӏэшхуэ иӏэт. Актер Мамыжь Хьэзрэт лъэпкъым зигу щӏэуз, абы и къэкӏуэнум хуогузавэ, хуогузавэм къыщымынэу, хуэлажьэ цӏыхущ. Хьэзрэт, дауэ къыпщыхъурэ мы узыхэт гупыр? Сэ си щхьэкӏэ къызощтэри, мы гупым куэд щӏакъым, илъэс зыщызыплӏыура сызэрыхэтыр, ауэ хуабжьу сынасыпыфӏэу зызолъытэ. Гуп хьэлэмэтыщэ сакъыхэхуауэ солъытэ. Ди гупым зэрымыщӏэкӏэ кърихьэлӏа хэткъым. Мыбы зэрихьэлӏа псори ди лъэпкъым, ди бзэм, ди хабзэм хуэгумащӏэ защӏэщ. Лэжьыгъэм ехьэлӏауэ жысӏэнщи, ди деж щэнхабзэм и къудамэ псори щызэхуэхьэсащ. Ирехъу ар къафэ, уэрэд, ди лъэпкъым и хабзэхэр, псом хуэмыдэу ди псалъэ хъурыбзэхэр, псалъэ зэпрыдзхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, ӏуэрыӏуатэхэр, таурыхъхэр, хъыбархэр. Псэ зыӏут адыгэ псалъэр зыгъэбзэрабзэу уэтыку зыгъэбзэрабзэ гупщ. Бзэр зыӏурылъыр хабзэм хуэхейкӏэ хъункӏэ ӏэмал иӏэкъым, жиӏат адыгэлӏ ӏущ гуэрым. Гупым ди лэжьыгъэр куэдым теухуащ. Хэкум, лъэпкъым, хабзэм, лӏыхъужьыгъэм, лъагъуныгъэм теухуащ ар бзэ хъумэным, бзэ зехьэным, зегъэужьыныгъэм, зегъэубгъуныгъэм. Бзэ зэтеӏыгъэным ехьэлӏауэ лэжьыгъэшхуэ догъэзащӏэ, ди щхьэ тщытхъужынщи, тӏурылъщ, догъабзэ, нэхъыбэ цӏыху бжыгъэ зэрыщӏэдгъэдэӏуным дыпылъщ. Зыгуэрым жиӏащи, дызэкъуэтмэ дылъэщщ, дауэ хъун ди бзэр тхуэмыхъумэжу? Упсэу, Хьэзрэт. Адэкӏэ Адзын Мадинэ и дежкӏэ зызогъазэри, зэуэ си нэгу къыщӏохьэ Ӏэдииху. Ар къызыхэкӏыр абы и образыр зэригъэзэщӏаращ. Уеблэмэ, фӏы дыдэуи къохъулӏэ. Мадинэ, Ӏэдииху и образыр зэрыбгъэзэщӏам, а ролым узэрихьам и гугъу къытхуэпщӏыжкъэ? Ӏэдииху. А ди лэжьыгъэм утепсэлъыхьыну зэман хэхарэ гукъыдэжыр зэщӏэзыубыдэфын къарурэ уиӏэн хуейуэ къыщӏэкӏынущ. А бзылъхугъэм и теплъэр си цӏыкӏущхьэм благъэ къищӏри, псэкӏэ си ӏыхьлыуэ сфӏэгъуэгурыкӏуащ. Сехъуапсэт, сфӏэдахэт, сфӏэфӏт. Си ӏэщӏагъэм и лъэныкъуэкӏи ӏэмал имыӏэу сыхуейт згъэзэщӏэну а ролыр. Ди режиссёрым хъыбарым ехьэлӏауэ лэжьыгъэ куэд щӏиджыкӏри, Бемырзэ Мухьэдин и лэжьыгъэр лъащӏэу къыщытеувыӏэжащ. Сыту жыпӏэмэ, дэ дызыщӏапӏыкӏар а еплъыкӏэр арат. Нэхъ тпэгъунэгъут, ди псэм нэхъ къищтэт, нэхъ дахэу я псэукӏэр, я дуней тетыкӏэр къыщыгъэлъэгъуат. Бемырзэм и ӏэдиихур унагъуэ нэрыбгэщ, зи щыуагъэ зэхэсщӏэжу зи къуаншагъэ къэзыщтэж, щхьэгъусэм хуогузавэ, хуогумэщӏ. Дауикӏ, абы и дуней дахэр хэти хуэгъэзэщӏэну, хэти фӏэфӏынут игъэзэщӏэну утыкум и деж. А лэжьыгъэм псалъэуха нэгъыщэ Даур Фатимэ и макъ жьгъырумкӏэ игъэзэщӏа Ӏэдииху и уэрэдым игъэувыжауэ солъытэ. Лэжьыгъэ лъэщ, жысӏэ зэпыт дзыгъуибгъур зэдеӏэмэ, чеищхьэр тратхъ псалъэжьымкӏэ си псалъэмакъыр сухыжынщ. Актёрхэм я лэжьыгъэм къинэмыщӏауэ, театрым щоӏу макъамэ дахэ куэд. Ахэр зыгъэзащӏэр Мысрокъуэ Аринэщ. Аринэ, уэ уи хэлъхьэныгъэм и лъэныкъуэр дауэ къызэфӏэбгъэкӏрэ? Сэ мы театрым сызэрыхэлэжьыхьыр пшынауэращ. Ар зи фӏыщӏэри Джамилэщ. Сыту жыпӏэмэ, зы къафи, зы уэрэди, зы театри пшынэншэу лажьэкъым. Си гуапи хъуащ икӏи сфӏэфӏ дыдэу садолажьэ. Сыту жыпӏэмэ, режиссёрым Джамилэ театрым зыхэлэжьыхь обряд игъэувхэр япэм диӏауэ хабзэ, иджы я щӏалэгъуалэм ямыцӏыху, щӏалэгъуалэм егъэцӏыхун хуейуэ щытхэращ. Обряду игъэувым елъытауэ си пшыналъэри абы теслъхьэну сыпылъщ. Сыту жыпӏэмэ, щӏалэгъуалэм пшыналъэ яцӏыхухэр япэм щыӏа макъамэхэракъым. Япэм щыӏа макъамэхэр нэхъ кӏыхьу, къафэ кӏыхьу, къафэ псынщӏэу, къэжыхьу макъамэхэр ахуэдэу щытхэщ. Ахэр зыхэзгъэувэну, сыдэлэжьэну Джамилэрэ сэрэ дызочэнджэщри, здигъэувыну моментым дрихьэлӏэу пшыналъэр изот Джамилэ. Адэкӏэ сыхуейщ дяпэкӏи ди щӏалэгъуалэм ялъагъуну, яцӏыхуну япэм щыӏа макъамэхэр, япэм щыӏа хабзэхэр ирагъэцӏыхуу иджырей щӏалэгъуалэм ди театрым хэтыр нэхъыбэ хъуну, нэхъыбэу кърихьэлӏэну. Езы Джамили сохъуэхъу дяпэкӏэ мис мы дэ нэхъэ нэхъыбэ гупыр ищӏауэ, и лэжьэкӏэр нэхъыфӏу, нэхъри ефӏакӏуэу дызэрыӏыгъыну, зыдэлэжьэну аращ зэрыщытыр. Ауэрэ ди зэпсэлъэныгъэм къыхыдощэ Уэзырмэсым и режиссёр Щтым Джамилэ. Джамилэ и лэжьэгъухэм ятеухуауэ псалъэ зытӏущкӏэ къыддэгуэшащ. Япэу гупым я нэхъыжь Жумай Алий дежкӏэ къыщӏедзэ. Опыт иӏэти, сечэнджэща, мыпхуэдэу дывгъэщӏ жысӏэри зэхуэсшэсхэри, ну, зэрыжиӏам хуэдэу. Мадинэрэ Хьэзрэтрэ профессиональный актер. Театральный институт къауха. Селъэӏуа мыпхуэдэу театрым фыкъыхыхьэ, фыкъыздэӏэпыкъу жысӏэри, къыздащта Тхьэ игъэпсохэ. Аринэ слъагъут, илъэс бжыгъэ хъуауэ зэдэлажьэти, и пшынэ еуэкӏэ, макъамэ, жьы дыдэ макъамэхэм зэреуэри сытри слъагъути, сепсэлъа Аринэ мыпхуэдэу хабзэр къэдгъэлъагъуэу театр создавать сщӏыну сыхуейщи, къыздэӏэпыкъу. Макъамэхэр схущӏэгъувэ. Нтӏэ, хабзэ къэс езым и макъамэ иӏэжщи, Аринэ ахэм схулъохъуэ, къегъуэт. Мыдкӏэ щӏалэгъуалэм Адэмокъуэ Ахьмэд щӏэуэ къытхэхьа. Адыгэ хабзэм елэжьыну гукъыдэж зэриӏэр слъагъути, ари къезгъэблэгъа. Ар Бэлэ сэ бжесӏэну сыхуейр, мис иджысту зыгуэрэ игъэуваракъэ, а игъэувыр сценэм накӏуэу е зэхуэсу мис мыра зэрыфщӏыну, мыра зэрыфщӏыну жоуэ и цӏыхуу жиӏэ щхьэкӏэ, абы ипэкӏэ а ӏуэху ищӏэнур. Адэ, адэ къыщыщӏэдзауэ псори зэрегъащӏэ, псори зэпкърыхауэ, и къежьэкӏэ хъуар, и къекӏуэкӏыкӏэ хъуар псори зэрегъащӏэри, зы хьэрыф фӏэкӏ къэмынэу ар ицӏыхуу итӏанэ ди пащхьэ къыщихьэ нэхъ, ауэ сытми къакӏуэм мыпхуэдэу тщӏыну жоуэ жиӏэкъым. Псори зэрищӏэр япэ щӏыкӏэ, япэ щӏыкӏэ езым зегъэхьэзыр, езым зегъэхьэзыр. Сэ си ролыр сэ згъэзэщӏэным ипэкӏэ ар си ролым йохьэри, си ролым йохьэри, мис мыпхуэдэу пщӏымэ нэхъ тэрэз хъуну, мис мыпхуэдэу нэхъ йокӏу, мис мыпхуэдэу нэхъ тэрэз жоуэ, ауэдэу сегъэзэхуэжу ара зэрыщытыр. Абы къизгъэкӏыр езыр зегъэхьэзыр. Дэ псоми зэрыдгъэхьэзырым нэхъ нэхъыбэ езым зегъэхьэзыр итӏанэ ди пащхьэ къыщихьэр. Джамилэ, дауикӏ, пасэрей хабзэхэр ӏуэрыӏуатэу зэхэфхым къинэмыщӏауэ дэфтэркӏэ зэхуэхьэсауэ къэвгъэсэбэпу къыщӏэкӏынщ. Хэт щӏэгъэкъуэн хъур абыкӏэ? Налчик я Центр народной культуры, Майкоп, Паштовэ Мадинэ, Мижай Михаил и пхъур. Связь дыдиӏэу, ну, дочэнджэщ аби материал гуэрэхэр къыдет. Шэрджэс Алий тхьэмыщкӏэну фӏы дыдэу диӏа. Зы постановкэ абы семычэнджэщу, хъуэхъу гуэрэ къыӏизмыхыу сэ сщӏэрэ, зей дгъэувтэкъым. Тӏанэ, да нысащӏэр псыхьэ зэрашэр Мамхэгъ Гуащэцӏыкӏу ди деж щылажьэм щыгъуэ, абы къыджиӏа, Джамилэ мыр бгъэувкъэ, дахэ дыдэ, жери, апщыгъуэм Зэмрэт Унагасов режиссёртми, дгъэувауэ щыта икӏи первое место межрегиональный фестиваль Возвращение к истокам, путь к возрождению жыхуиӏэ фестивалым Майкоп де япэ увыпӏэр къэтхьауэ щыта а обрядымкӏэ. Псори къыдэпщӏауэ псалъэ зэпрыдзхэр дэнэ къифха, иносказательнэ хъуэрыбзэхэр дэнэ къифха жаӏэу Мижаев Михаил дей къитхауэ щыта апщыгъуэм. Апщыгъуэм Москва къикӏауэ жюрим зы бзылъхугъэ хэсти, жиӏар ара. По всей России и даже по миру, сколько бы я ни посетила фестивалей фольклорных, жиӏа, я никогда не встречала такого представления, где вот был бы синтез всего, и обряды, и песни, и танцы. Это великолепно, жиӏэу восхищаться ищӏа апхуэдэу. Пэжу, ар узригушхуэнщ. Адэкӏэ зыбужьыным и сэбэпщ. Мадинэ иджыри зыгуэркӏэ укъыддэгуэшэн? Алий Петрович зэрыжиӏауэ, минитӏрэ хырэ гъэм гупыр къызэрагъэпэща. Нобэрей махуэм ирихьэлӏэу фольклорно-этнографический коллектив Уэзырмэс имени Али Черкесова фӏэщыгъэцӏэр зыдохьэ. Алий и цӏэр идмыӏуэн тхузэфӏэкӏынтэкъым. Сыту жыпӏэмэ, щӏэгъэкъуэнышхуэ къытхуэхъут, чэнджэщэгъу хуабжь къытхуэхъут. Зэрыдимыӏэжыр дэтхэнэ зыми хуабжьу зэхыдощӏэ. Пэжщ, Мадинэ, ар гупым и мызакъуэу лъэпкъымкӏи хэщӏыныгъэшхуэщ. Къыдэдэӏуахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, студием щыдихьэщӏар Уэзырмэс фольклорно-этнографическэ театрым хэтхэу режиссёр Щтым Джамилэ, актёрхэу Жумай Алий, Мамыжь Хьэзрэт, Адзын Мадинэ, Мысрокъуэ Аринэ, Туаршы Мадинэ, Мусэ Фатимэ, Адэмокъуэ Ахьмэд сымэщ. Сянэ къылъфыгъи щыгущэм скӏышъо рауты. Сызыщырагъашӏэм, сыкъызэхэфагъэ гущысэ. Унэм исыращэ гущэшъ, хьакӏэщым сащэжь. Ер сызыфащэжьы гущэр, мыстхъэ пхъэтэкъэжъэу, пӏэкӏорыгум исы гущысэ. Ер сызыфащэжьы гущэр, мыстхъэ пхъэтэкъэжъэу, пӏэкӏорыгум исы гущысэ. Си дэнэ шарыф гущэ пщэми тесэщэкӏ, гум имылъы ӏаплъы гущэу рысагъэщэкӏыгъэр, аджали сфэхъугъэ гущысэ. Гум имылъы ӏаплъы гущэу рысагъэщэкӏыгъэр, аджали сфэхъугъэ гущысэ. Си насыпы къыхьырэми былымыр егъуэт, сэркӏэ шъозгъуэтыгъэ гущэу сомэ фыжьыр сищыр, хьадэ ӏусы шъошӏы гущышъо. Сэркӏэ шъозгъуэтыгъэ гущэу сомэ фыжьыр сищыр, хьадэ ӏусы шъошӏы гущышъо. Фэ федэӏуащ ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.